Mejuah-juah ras syalom man banta kerina kekelengen kami. Subuk perpulungen serayan Tuhan apai pe kam la erndobahen. Mejuah-juah i bas Dibata nari erbanca dame pusuhta i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Kekelengen kami kerina, sope denga kami erbelas erpalasken kata enda. Mari sipindo gegeh, gelah gegeh si ibereken Dibata, e jadi modalta. Kami i bas nehken, ras pe kam i bas ngalokenca kerina. Gegeh Dibata kerina sumber kekuatan bagi jiwa ras raganta. Ertoto kita. Lias ate ras keleng ateNdu, Tuhan, jadi cikepen kami. Ajar kami, Tuhan, pengasup kami, nuriken, ngangkai ras ndalanken kataNdu. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi renungenta i bas minggu enda, Lukas pasal 10 ayat 1 seh ku bas ayat 10. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Kenca si e ipilih Tuhan 70 kalak nari jadi ajar-ajarNa. Ajar-ajar enda ndai isuruhNa dua-dua kalak sendalanen ngelebe Ia ku kerina kuta ras ingan si minter atena idahina. Nina Yesus man kalak e, "Mbelang si man peranin, tapi kurang si ranisa. Dage ertotolah man si mada peranin e gelah isuruhna si erdahin guna mperanisa. Berkatlah, Kusuruh kam lawes bagi anak biri-biri ku tengah-tengah serigala. Ola baba dompet, gajut-gajut, ntah sepatu, ola kam ngadi i tengah dalan guna ercakap ras kalak. Adi berkat kam ku bas sada rumah, kataken lebe, 'Dame man isi jabu enda.' Janah adi lit i bas rumah e kalak si ngarapken dame, maka dame si isehkenndu ringan i bas ia, tapi adi la lit, dame si isehkenndu mulih man bandu. Kesilanglah i bas rumah e, pan dingen inemlah kai si iberekenna man bandu, sebab kalak si erdahin patut ngedat upah. Ola sambar-sambar inganndu kesilang. Adi bengket kam ku bas sada kuta janah i je ialo-alo kalak kam, panlah kai si iberekenna man bandu. Janah pepalemlah kalak si penakiten i je, kataken pe man anak kuta e, 'Kinirajan Dibata enggo ndeher ku tengah-tengahndu.' Tapi adi bengket kam ku sada kuta, janah je la kam ialoken kalak, laweslah kam ku pasar-pasar jenari momokenlah." Enda me kata Dibata si enggo iogeken kami, si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, alu tema, Yesus nuruh si erdahin guna peranisa. Salam keleng ate, salam damai sejahtera menjadi milik orang yang diberkati ras i bas ndalanken kerina kegeluhenta. Kita sama-sama menerima anugerah si bereken Tuhan erdahin i bas dirinta kerina. Kekelengen kami perpulungen ni Tuhan, erdahin adalah salah sada bagin kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. Erkiniteken kita man Dibata bukan berarti segala sesuatu tak perlu dikerjakan, berharap saja, erkiniteken saja cukup ninta. Payo, tapi kita tetap dituntut ora et labora. Kita harus dituntut bekerja dan berdoa. La terlepas kegeluhenta enda, perlu kita tetap erdahin. Pendahin-pendahin i bas kegeluhenta enda. Tentu adi ngerana kita soal pendahin, melala pendahinta. Pendahin e menyangkut ku bas profesinta kerinana. Tapi erbage-bage pendahin si lit i bas kegeluhenta. Enda me cerminan daripada anugerah si ibereken Dibata man banta, kita hidup diberikan kesempatan untuk bekerja. Tapi amin bage gia kekelengen kami, bukan berarti kita hidup bekerja, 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 dan bekerja. Kita bekerja dan dalam pekerjaan kita itu ada pekerjaan yang perlu kita prioritaskan dalam hidup kita adalah erdahin guna pebelangken Berita Si Meriah. Erdahin guna pebelangken Berita Si Meriah tentu dalam relevansi yang lebih modern lagi, lebih berkembang lagi, enda kari banci sinen i bas aplikasi daripada renungen PJJ-nta. Tapi sope denga si e, tentu dasar kita untuk mengembangkan firman ini adalah kembali ka kita ku bas berita Alkitab si menjadi bahan PJJ-nta minggu enda. Kekelengen kami kerina, i bas Yesus memilih ajar-ajar si 12 kalak, berkembang, berkembang, berkembang. Kembali lagi Yesus memilih si erdahinna 70 kalak. Teridah i bas pemilihan Yesus i bas si erdahinna enda, sebagai ajar-ajar si iutus lako banci pebelangken Berita Si Meriah. Tentu lit perkembangan makana perlu reh teremna si iutus Yesus. Yang bekerja untuk Berita Si Meriah e perlu kepeken bertambah banyak, bertambah banyak. Erkiteken kai? Mbelang si man dahin, tapi kurang si ranisa. Ayat 2 iangkatken jenda nina, "Mbelang si man peranin, tapi kurang si ranisa." Erkiteken konteks inilah cara Yesus untuk mengatasi masalah e, e me kapen mengutus 70 kalak. I bas Yesus mengutus 70 orang menjadi ajar-ajarNa i bas ayat 1, sistem pekerjaan ndahiken dahin si enggo iutus enda ban Yesus sendalinen dua, dua, dua sendalinen. Erkiteken kai? Adi sisada iakapndu kari dahndu banci saja melala tantangen dahikenna ras la dahikenna ise pe la metehsa. Adi dua iban lit je sebagai bukti dan saksi untuk melakukan pekerjaan e, lit teman berbagi, lit teman saling menguatkan dan menopang. Reh gegehna dahin si idahiken e adi ilakoken dua, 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 dua kalak. Janah lit ka kelemahenna adi sekaligus 70 kalak, lit deba la erdahin, si erdahin e ngenca teridah, lit deba hanya ndemi beligan ngenca je kai pe la lakokenna. Mungkin Yesus jauh lebih tahu tentang hati manusia yang Dia utus, e maka cara daripada pengutusan untuk melakukan pekerjaan e ilakoken dua, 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 dua. Iya. E maka selanjutna kekelengen kami erkiteken belang enda si man peranin enggo iutus. Tentu misi pengutusan enda, sistem pengutusan enggo ibahan Yesus, e maka nina bekal. Kai bekal enda? Si pertama lebe ikataken Yesus erpalasken kata enda, berkat. Nggit lebe berkat itu sudah satu hal yang bagus. Sebab lit nge jelma konsep banyak di dia tapi berkat tidak mau. Artina lawes erberita la nggit, lit kang bage. E maka ikataken Yesus i jenda ayat 3, "Berkatlah kusuruh kam lawes, ku ja kam lawes? Lawes kam kuutus bagi anak biri-biri ku tengah serigala." Artina pengutusen si ibereken Yesus e kekelengen kami bukan pekerjaan yang gampang. Banyak tantangan, banyak rintangan. Tapi pengutusen e, kalak si iutus e, selalu membawa misi Allah dalam pengutusan itu. Enda teridah i bas kai? Ikataken Yesus tole i jenda, "Adi bengket kam ku bas rumah tah pe sada jabu, katakenlah lebe, 'Dame man isi jabu enda.'" Enda membawa misi Allah dalam pekerjaan itu, bahwa reh kam ku jabu kalak maba misi dame si rehna i bas Dibata nari. Jadi reh kam ku je labo erbanca la dame. Seh kam ku je turikenndu ka pengalamenndu si erbanca kalak megiken pengalamenndu e pe gulut ukurna, la bage. Tapi kedatangan kita membawa dame si rehna i bas Dibata nari, gelah kalak si dahi kita e pe dame pusuhna ngaloken Berita Si Meriah e. Bage ka pe kekelengen kami arah bahanta enda, selain daripada berkat kita pergi untuk menjalankan misi Allah, ula lupa ertoto. Sebab melakukan pekerjaan misi Allah tidak gampang. Banci saja kita enda menyerah, banci saja kita nilah, banci saja kita tidak setia i bas ndahiken misi Dibata e. E maka sering-sering berdoa. Berdoa, meminta kekuatan kepada yang mengutus kita, meminta pertolongan kepada yang mengutus kita, gelah i bas ngaloken ras ndalanken misi e, ngasup megegeh kita, kita dibekali oleh Roh Allah. Gelah banci dame si rehna i bas Dibata nari banci sisehken man kalak si deban. Janah lit pilihen iban Dibata tole, adi dame si enggo sehkenndu bas jabu e la alokenna, berkat kam, janah dame e menjadi sikerajangenndu, nina. Artina kai kekelengen kami? Si peseh pe dame Berita Si Meriah i bas Dibata nari, la aloken kalak, la kita kecewa, la kita tersinggung, tapi maba kedamen man banta. Meriah ukurta bicara la pe aloken kalak, bicara pagit pe dahin i bas erberita si meriah e, tenang kal pusuhta. E ia si ikataken i bas perikopta enda. Janah tole ipersingeti Tuhan, adi i bas kam ndahiken dahinku e, lo palah baba kel dompetndu, ula palah baba kel gajut-gajutndu, ula baba sepatundu dan perlengkapan lain. Erkiteken kai maka la palah babandu bekalndu dengan apa yang kamu miliki? Banyak erkiteken bekal si lit bas kita enda erbahanca kita la nehken dahin si ibereken Dibata e. Salah sada lebe, adi kita kesilang, adi lit sen takapndu, ya, lo palah kita jah kesilang, la kin lit jenda penginapan, si galari saja, ya. Lako kak sikap rumah kalak tading, tapi Tuhan katakenna, kesilanglah kam bas rumah perpulungen e. Pan kai si iberekenna. Artinya ini labo hal yang gampang, megati pangan e pe labo bagi ukurta. La kita pet pe megati, tapi untuk berita itu kita harus mengalahkan hati nurani kita dan keinginan kita. Gelah banci ia sidat, harus kita kepeken seri lebe ras ia dalam tatanan kehidupan sehari-hari. Tapi labo banci kita bagi ia, seri labo dalih, tapi misi Allah itu tetap ada dalam jiwa kita. Gelah banci kam kudat, nina Paulus me bage ia. E maka enda ikataken Yesus gelah banci kita dekat dengan jemaat itu, kita mengerti akan apa yang perlu kita berikan kepada dia dari apa yang Tuhan kehendaki dari Berita Si Meriah si man pesehen bana. Sebab adi kita kesilang bas rumah nami, sieteh nge kai si iperlukenna. Lit je si sakit, pepalem kalak si sakit, nina. Sebab banci saja i bas daerah-daerah tertentu, i bas misi-misi ladang yang harus kita kerjakan itu, erbage-bage macamna si terjadi i je. Macam-macam pas bagi serigala ndai, merawa ia, melala kai pe je tantangan dan rintangan. Tapi ingat, dahinta e adalah menyampaikan misi Allah. Siapa yang mengutus Allah? Allah yang mengutus kita, Tuhan mengutus kita, Dia yang mengurus kita dalam perjalanan i bas kita ngembarken sura-sura Dibata. Jadi kata enda man banta kerina, adi sioge sampai kepada ayat 12, bahwa tantangan demi tantangan i bas ndahiken dahin e pasti lit. Tapi bukan berarti asal kita erpei, enda ulihna, erkiteken kita mbarenda, kerina kita bagenda-bagenda, lang. Menyampaikan misi Allah itu tetap ngenda, kerina si dahiken, terkadang ulihna la kabo bagi ukurta. Tapi ingat, kinitutusenta, kinigenggengenta, kerelaan kita, pengorbanan kita, ras pe i bas kita setia ndahiken dahin si ibereken Dibata e, erbahanca lit nge pagi sada paksa si erdahin e mperanisa kai si dahiken kita e, erkiteken Dibata je si mpeturahsa. Labo kita, nina Apolos ras Paulus, sekalak si nuan, sekalak si niram, tapi yang menumbuhkan adalah Tuhan. Kita enda hanya alat, tapi kerina enda si erbanca turah daripada apa yang kita kerjakan adalah ada kuasa Tuhan. Janah i bas erbuah kai si dahiken kita e, kita kang je ngenen ulihna. Erguna man banta kerina bage pe bas kegeluhen manusia. E maka i bas kita ngaloken ras ngorati kata Dibata enda, tentu lahan-lahan PI seh i bas detik enda GBKP tidak berhenti untuk ngelakoken PI. Melala genduari i bas daerah Kalimantan pos-pos PI si enggo lit i je. Enggo litken je perminggun, la banci lang labo hanya kita ngenca ntah pe kalak Kalimantan ngenca je ngelakokenca. Daerah Tanah Karo sekitarna ntah ja pe kerina lit lahan-lahan PI. GBKP tetap ngenda er-PI. Kerina enda banci silakoken erkiteken buena si man peranin enggo lahan misi Allah, yang pekerjaannya adalah kita yang diutus kerinana. Jadi gundari kita ngatakensa er-PI kita ku Kalimantan harus, tidak. I bas inganta e pe kerinana, i bas jabu e pe labo erngadi-ngadi perlu nge er-PI lalap. Ula ka kira kataken adi enggo kalak erberita si meriah lanai bo man PI, payo. Tapi gelah konsisten hidup dalam berita si meriah e, perlu ditumbuhkan semangat-semangat berita misi si ibereken Dibata e perlu sipeturah i bas kegeluhenta. Gelah ula kari kita melihat jauh, tapi pandangan dekat kita kabur tentang apa yang terjadi dalam kehidupan kita. Pandangan dekat pe perlu sipekena tentang pertumbuhan berita si meriah, gelah banci berita si meriah e tumbuh subur, aloken kalak ras nggeluh i bas berita si meriah, ras kerina enda campur tan Tuhan ras misi itu harus kita jalankan dalam kehidupan kita. Jadi metode i bas kita nehken berita si meriah e tentuna sisesuaiken dengan konteks kehidupan kita. Uga kita nehken sura-sura Dibata e, kita harus paham bagaimana daerahna, uga enda medan pelayanenna, uga enda kalak si man layanen ras si debanna. Enda kerina butuh keuletan ras pe komitmen si lit bas kita guna banci ndahiken dahin si ibereken Tuhan man banta kerina. E maka pesan si banci ipeseh Yesus arah kata enda menjadi pesan sampai saat ini tetap terupdate guna banci silakoken, sebab ndahiken dahin guna pebelangken Berita Si Meriah tidak ada kata cukup, tidak ada kata selesai, terus berkesinambungan akan berjalan dalam kehidupan kita manusia. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta lit dua si menjadi diskusinta. Nomor sada, sue ras oratenta i bas konteks perpulungen GBKP, model-model RPI si kuga nge akapndu si mejile payo guna iterapken jadi programta i bas gerejanta enda? Adi model PI si tepat nina, tentu erkiteken konteks itu tidak ada yang sama, labo lit tepat kal. Enda enggo tepat nina, misalna lah, ipedarat secara baku i bas marturia Moderamen nari, enda ikutken nina, banci kang langa bo tepat i bas sada daerah. Tapi perlu nge sada acuan si baku i bas gereja GBKP enda nari jadi ikutenta guna sikembangken i bas pelaksanaanna. Enda me si itimai kita ras menjadi acuan guna ngelakoken dahin pebelangken Berita Si Meriah guna sikembangken i bas runggunta, guna banci siterapken i bas dahin-dahin RPI i tengah-tengah GBKP enda. E maka nomor dua, nina Yesus, "Mbelang si man peranin, tapi kurang si ranisa. Ise saja nge akapndu si metunggung isuruh erberita si meriah?" Adi lit kata-kata ise si metunggung, sada pe kita la metunggung. Kita ipetunggung Dibata kerina. Adi ise si metunggung ningen arah pengakapta, kuakap kerina kita ngatakensa labo lit kita sada pe metunggung. Tapi kerina kang kita metunggung erkiteken kita enggo ipetunggung Dibata. Jadi kerina kita metunggung i bas erberita si meriah e, yang memiliki keterpanggilan jiwa, yang memiliki kerinduan untuk melakukan panggilan kehidupan ndahiken dahin Dibata, enda me kita kerina si metunggung e. Labo A, B, C. Adi sungkun ise si metunggung, ise pe labo pang ngatakensa aku layak ningen. Tapi ingat, kita layak karena dilayakkan oleh Tuhan. Kita metunggung erkiteken kita enggo ipetunggung Dibata kerina. E maka bertanggung jawab kita kerina nehken keterpanggilan jiwa kita seh dahin Dibata man kerina kalak si membutuhkenca. Enda kata Dibata si banci bereken kami renungen i bas PJJ-nta minggu enda. Salam semangat man banta kerina. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Dame pusuh, dame kerina kegeluhen kami, Tuhan. Bagi Kam bereken dame sejahtera jadi ulu gegeh kami. Bujur, Bapa. E maka pakeken kami gegeh kengasupen kami guna erberita kerna Kam, pasu-pasu kal kerina persiapen kami i bas kami ngikuti PJJ i bas minggu enda. I bas Kristus kami erpengarapen. Amen.